Merpati unta atau sering dikenal dengan Maltese pigeon atau terkadang juga dikenal dengan nama Poule Maltese. Burung ini bukan asli lokal tapi dari Eropa dan merupakan varietas yang berasal dari Austria yang mulai dikembangkan sejak tahun 1800-an, dimasukkan ke Jerman tahun 1850. Varietas unik yang tergolong tipe utility ini pada awalnya memang diternakan sebagai merpati pedaging oleh peternak-peternak di pedesaan, kemudian mengalami pengembangan menjadi merpati pajangan yang sangat populer di kalangan merpati hias. Karena keindahan dan keunikan leher dan kaki yang panjang, burung ini bahkan di mancanegara sudah mendapatkan tempat di hati para penghobi. Varietas ini sama sekali tidak mampu terbang, sama seperti burung unta dan burung yang tidak dapat terbang lainnya.